Are yar pa, rang kwrwini somoi nono sa pairina hwno Gonya Ganthi. Abar Gonya Ganthi kaisa kok khna di. Buini Gonya Ganthi manwino aswk dam ni ya nwng. Nono i koi komo rwnai omo omo Madras. Ei mo bai khe nwng thik wngnai. Tei kaisa kok khna di, o dress chumui video khaidi, nwng tei Gonya Ganthi manai. Emne sini toro Gonya Ganthi kanjak, hwnkhe nono sab rwna ba hwno. A dress chumui nwng video khaikhe nono buihani rwnai Gonya Ganthi, nini oro nukya ni bagwi, kwrwi ni bagwi. Acha, tei kaisa kok khna di, buini Gonya Ganthi manani hwnkhe kok no tongo, mana hwnkhe rwna bo nango. Nwngbo saimana. Obo haiphano nono kebo nana bagwi kebo wngkha nangla. Tamni bagwi hwnkhe nwngle chwla se chwla. Naila naila nini khakala bisi bikhumu gwnang. Bwkhanai se kwrwi. Omo se Gonya Ganthi sanjak abar. Paisuka. Ganthi bo pai rwano, rangchak richak bo pai rwano. Tabukle tongthokjak khna, bwkha srangjak khna. Gonya Ganthi bo pai rwno hwn sajagwi, rangchak richak bo pai rwno hwn sajagwi. Morajwkma no nadi sanne, Gonya Ganthi bo pai rwano, nini aro bo waisa sukak rwano. Tamung bai khe hwno o swngcharo ba aswk atwi bangma kwlai bai kha. Tamo sabo rukutu bai tamo rigwnai kanwi, tamo amo rukutu, tamo amo bol da thaini khachi nakha, na tamo khachi nakha, maidul da sebwi nakha, rigwnai bo tamjani kan nakha, tamo wngma kwlai bai khe no. O se wana bai sibla ang ba. Sai lab kwrwi khe tai swngcharo, tai duniya tongsak, swngcharo tongsak, tamo nukna tongkho, norokno o duniya swngchar philna philya. Saimaliya, swngcharo achai phai tei tam tam jani nukna tongkho. Uhu. Tai se bini yago gori se kanjak abar. Tai bini a logi tongnai rok hai to bono masa mang rwtharwi mwsalai tong su, yang khe bo khai saimanya tongthokjak mwsai tong. Yang nwngjak da wng tongma khe sab saiman. Tai tamo sanai haino iko tongthok chathok haino wng tongma khe ta kaham digi hwnkhe usulujak, hamya digi hwnkhe dojak. Tei kaisa sana muchungo ang, nwng atwi khe rukutu rigwnai kanwi mwsai tongma sai direct Vellore o thangwi rakhlai thepai na bai sidi, nini o tola ni o kolokma bo raui kiting thepui twi hai di, nini o sakani bo thepui twi hai di. Hwnkhe nwng atwi khe kosto khaiwi ri rokno dului dului thepai tongna nanglak. Aphuru nwng aswk no wngna muchungo atwi hwnkhe aswk kosto khaima chai, aphuru hai nwng aram wngano, bujikha? I love you hwnde, kobor de. I kota chwraini simini se atwi khe sikha ri phwrwngwi phaio hwnkhe ba, tei tam sajaknai hwno. Aboni bagwino bisi tormaya hwnkhe no kharjak, kaijakjak. Adi kheno din parlai thangbai kha ta. 12-13 bosor hwnkhe no chwla bai kharjak. Ako chwraini simi se adi khe sikha rijak phaio, phwrwngjak phaio hwnkhe ba. Tei borok a phwrwngjakmano borok poksina ba. Iko atwi kheno wngkha ta hwnkhe no chwrai swkango no kaijakjak, kam khaijak, lekha pora khe kwrwi kha. Atwi kheno paibai kha ta. Tei tam sajana hwno. Sai lab kwrwi. Hwnkhe tini bagwi video aswkno. Tei tam sanai last ni kok ba. Pogwi tongkha bwle. O video naithokjak khe like khaidi pu, subscribe khaidi pu, share khaidi pu, tei bell icon sinari pu ganani do. Video kwtal update, video kwtal update da hwnkha mo? Ehe, atiya, video kwtal upload khaikhe notification norok mannai. Bunse swkang nai mannai, aboni bagwi.